a lu ai jahpawt manap jau, kabu hpa kamung kaja gang hkau mungga pinra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai. Dai hpaw anhte rau sha bai jawm myit mang n-gun la na Chyum laika gaw, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 8, kaji 12. Dai re ai majaw, Yesu shanhte hpe bai tsun mu ai gaw, Ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Mungga ga baw hpe asak a nhtoi ngu nna ga baw jaw da nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Ndai Chyum daw kaw ai Madu Yesu gaw shi nan mungkan ga a nhtoi re lam hpe hkam lahka tsun ndau nga ai. Hpa majaw Yesu gaw ndai ga tsun a ta, ngu nna hkaja yu ai shaloi, ndai Chyum daw a lahta kaw daw kaba 7 ting hpe yu yang, Yesu gaw Yuda ni a poi langai ngai ten hta Yerusalem de lung wa na mungga hkaw tsun ai lam hpe galaw ai. Dai poi ten hta Yerusalem nawku Htingnu kaw wan shadu ai poi mung galaw ai, ngu nna mu lu ai. Wan shadu na matu, macha mali galaw da nna shana de ningsin sin wa ai hte, dai wan shadu dat jang, Yerusalem mare ting htoi san mat wa ai. Dai wan chyi nga ten hta mahkawn hpung ni hku na, Dawi a mahkawn ga ni hkawn let, madum sumhpa ni hte ka manawt ai nga, jahpawt nhtoi mahka u goi wa jang, dai wan ni gaw si krip mat wa na, masha nsen ni mung sim mat wa ai. Madu Yesu gaw dai hpe yu nna, ndai ga tsun ai re, ngu nna sharin la lu ai. Masha e jaw ai wan a nhtoi gaw, aten langai, shara langai kaw sha htoi lu ai. Madu Yesu jaw ai nhtoi gaw si krip mat ai ngu ai n nga ai. Shara langai kaw sha n re, mungkan ting hpe jahtoi lu ai. Aten langai kaw sha n re, htani htana du hkra jahtoi ya lu ai. Rai timung, ndai nhtoi gaw masha shagu n lu la ai. Shi a hpang hkan nang ai ni sha, dai nhtoi hpe lu la na lam hpe mung tsun da nga ai. Shi a hpang hkan ai, ngu ai hta ga shadawn, hpyen ma langai gaw, woi awn ai hpyen du a hpang hkan ai. Hpyen la ngu ai gaw majan htam na matu re, gade majan htat ai shara de rai tim, hkan nang ra ai. Dai zawn sha Hkristan hpyen la langai mung, hpyen du kaba Yesu a hpang hkan ra ai. Mayam gaw madu a shangun matsun hpe madat mara ra ai zawn, Hkristan ni gaw Madu Yesu a nchyang mayam ni re. Madu Yesu hta chyang ai amu hpe grai pyaw ai hku na sharawng shara kangka hkra galaw shangut ra ai. Jawng ma gaw sharin shara a jum tek ai sharin matsun ni hpe hkap la ra ai zawn, Hkristan ni gaw sara kaba rai nga ai Madu Yesu a jum tek ai sharin matsun kata kaw lam shagu kunghpan kaba wa ra ai. Mungdan masha langai tai na matu, dai mungdan a rikawp tara shapraw da ai up hkang tara ni hpe myit hkrum hkan sa ra ai zawn, Hkristan ni gaw Karai Kasang a mungdan masha re ai majaw, htani htana hkawhkam rai nga ai Madu Yesu a up hkang ai mungga tara hte makawp maga bunghkup da ai kata kaw rai ra ai. Ndai hku nna hpang hkan kaja tai lu ai lam gaw, nhtoi hta hkawm sa nga ai lam rai sai. Kasa laika daw kaba 9 kaji 3 kaw Shawlu gaw Hkristan ni hpe sat na matu, Damasku de lung wa ai hkrun lam kaw a kajawng sha lamu de na nhtoi e nan madi dat ai shaloi, kaji 4 kaw ga de kadawng taw mat ai nga. Ndai nhtoi gaw manu mana n-gun ja ai, hpa hte mung shingdang da n lu ai, htat dik ai ningsin ni hpe dum hpran dinghkren mat wa ai. Dai nhtoi e nan madi dat jang, hpa mung n hkam lu ai, yawng byaw mat ai. Masha a hkumhkrang n rut n ra sai shan, laswi lasa hpe du hkra nan, nan madi dinghkren da ya ai re majaw, gara kaw chyang ai mang ai yawng hpe mu mat nna, yawng jasan la kau ai. Sat na, nat na, yaw na, ngu na, ahkre sharim, singkaw dakren nga ai, ngai ngu ai kawng ni yawng hpe daw agrawp kau ya na, nhtoi hpe dingnyawm nawku mat ai. Nhtoi hte hkrum jang, nsin n nga sai yawng hkoi mat sai. Dai ni anhte Hkristan ni, nhtoi a kashu kasha ni rai ga ai, nga nna gade tsun shawu taw timung, nsin kaw myi htan tu zawn rai na, naw kaprip hkawm taw ai ni mung grai naw law nga ga ai. Kasa Pawlu gaw nhtoi e nan madat da hkrum ai shani kaw nna, shi a hkum kaw n sin n rawng mat sai. Nhtoi hkum tai mat ai, gara hku mi yu yu, gara ten kaw mi rai rai, Hkristu hpe sha mu mat ai. Asak hkrung lam mahkra htoi mat ai. Pawlu lu la ai nhtoi gaw asak a nhtoi re. Dai ni anhte gaw, nawku jawng kaw mungga madat ai ten sha Yesu hpe mu nna, nta kaw htaw bungli dabang hkan du mat jang, Yesu mat mat sai, asak n rawng ai. Yawhan daw kaba 14 kaji 6 kaw Yesu gaw asak re. Daw kaba 1 kaji 4 kaw Yesu gaw asak daju re, dai asak gaw nhtoi re lam hpe tsun da ai. Nhtoi lu jang asak lu sai, asak lu jang nhtoi lu sai. Nampan gaw pu ai baw jahkai re. Jan na nhtoi shingkang n lu yang, grai pu tsawm ai nampan langai n byin lu ai zawn, Hkristan ni mung, Hkristu a nhtoi n lu yang, Hkristu a mying hpe shadan jahkung lu na lam n nga ai. Hkristu a nhtoi n lu ai masha shagu gaw hkrung tim asak n rawng ai hpa rai nga ai. Kamsham ai ni yawng, hkrung ai asak a nhtoi chyeju hta hkawm sa lu ai ni hkrai rai wa ga, Madu Yesu a hpang hkan kaja ni tai nga ga law, ngu na ndai mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai, bai hkrum ga.